Tripura Hao Tongsa. Tripura Motha o Tripura Hao Tongsa, Tripura Sani Kepal Birman Nangya. Paya Nangnai. Tripura Motha Tripura Hao Tongsa, Tripura Sani Kepal Birman Paya. Te Tripura Motha Chairman Boni Karikortarongno Tuidulna Rungya, Gundagiri Funanga. Nok soksari rabar soksari tok di budi phangmani bagaiनो tini amati hai jungjal kefag abni bagaiनो Tripura Mothani sontras no mukabelani khainani bangaibo जों tong Tripura Mothani sontras jotodin tongnai mukabela bo जों tongnai Tripura Motha sontras जों daitino sokomornai haiki Tripura saroni kepalni birman sekaknai mokolni mukti जों hunai abasi sini semai जों जतनो Tripura hani Tripura sarokno जतनो saklaigo Tripura sari bemungtei Tripura sa thansa hanai rajniti khaigo Tripura sarona teoise birman ka pharomani Tripura sabai Tripura sano bulai romani toklai romani jeprone sime Tripura Motha edisiwa sarkar gothon khaika जों जतो subalaigo aprone sime Tripura hani Tripura saroni kepal birman chengkha abni bagai Tripura Motha o hawa tongsak sontras tongnai Tripura Motha khana paike sontras khana painai taba Tripura hani Tripura saroni singnai Nira mate hai Tripura sari bisinga sontras bulai toklai thilai nok tanchilai rabar bagan soklai abithiralai bhi beri besarno poro yagralai amta hinda hamza kendro tei Tripura Motha support khagi nironi kepal birman kaya salbon burungno tongkasang kerei sana sa kerei khlai birman kephanai taba sini kok mate haisi jese Tripura Motha rok sontras birman khaiteng abona जों mukabila khaina aini mukabila khainai Te o hawa tongkasang nainai rok jara o hari unnati te prosperity nainai rok borok ni fan keplai mani bagini 2023 tewaisa sarkar phaipikha Tripura Motha no जों जतो सारा Tripura ni borok edisiwo budrohoi pass khaikha tini sarkar tongto tei tini tamni bagi senkha borok saga sarkar phainai hinai phaima kha phaime tani bagi sontras batni bagi sontras batno ke bu modot khaya kiso borok tongo sontras batno modot khainai borok ni subai borok ni samang sitra baina tabo mate ke samaso bisringkhola angtong o bisringkhola no stop khainani bangai o bisringkhola no stop khainani bangai tongkasang nainai tabo kabangma o tongkasang nainai rok ni bagai na tini Tripura sarkar te oise katal ke gothon uki abni bagai na sontras no mukabela khainani bangai जों tongo te mukabela khainai aini maddome borok ni sontras no जों stop khainai ne khainai obasi tini tongkasang borok rok ni smai abni bagai tini Amit ni nukhungni logewo sudo Amit desa Tripura rajyogo obo hai Amit hai birman manjak nukhungo जों जतनो boni loge tongo bebak phaisingo tongnai te jara sontras Tripura Motha sontras party abani party ni te bisi digdia borong ni jen sago 2023 last fight kintu last fight dosra borok tongmalia last fight ni sekangne borok sesngi khotamoi thangkha tabo salbrong borong dili khabrong tongo BJP ni कार्यकर्ता no bunai te oise BJP be alliance na bagai mokhang krak thangai Delhi go bikhasan nai tabo Greater Tripura Land krikha tabo ke Seatland Chairland Postland yang ke saitong borok thansa yang ke phai to taw gubogo birman phanang abni bagai na borok tabo clear angkha je Tripura Motha sontras Tripura ni khotamngnani kogasi be kaise prabhav tongo morona ge 6 mas pagol abni bagai na o paina ni sekang themrang mani bari tong mani bagane tini sini कार्यकर्ता ro dukho mani tong tini boni bung tambo hamsuk tini boni hamsuk ni birthday o birthday ni bangai boni buma bu pharo जों नुखा रां खातिलाय जमनि बनि birthday ni program खाइने tini ni salo abni bagai borok rang rok खातिलाय mani o rang rok borok lut pat khaitlangkha Tripura Motha suru gunda mafia simia Tripura Motha fokir bikhari sur dakati mafia tei tambo rapis beri besarok no khangke borok yakrnai beri besarok no pojanta borok yakrnai sikoknai mangkhoknai dunia ni jottoni sele hamya thaksukha abona Tripura Motha ni bisingti sidi borok ni society o phaitong abni bagai borok society o Tripura hani society no kaham khainai khai Tripura Motha no poila sengoroni dhamon ma khainai abni bagai Tripura Motha already bo saksena dhamon tongo bahike borne samang sitrabai tini Tripura Motha sarkar gothon khaini heni kotor samani 13 ta MLA phaika o 13 ta MLA tamung nai nirang nokra 2018 go 16 jana MLA phaika opposition party tamu khaiman kha o 13 ta MLA baisi dadagiri khaitung amrok tei pai nai 50 paisa ni chocolate ni mulya sra ni monong mulya krei tei ke sango rokhe tei ya thepa kene golai thangnai rok tabo Delhi khabrang nai tongo sak
abni bagai ke batakiri di joto Tripurahani borok rok nukuro nok जों आं कबगो जतन कबगो Tripura मथनि सन्त्रास तंग मोकाबिला खायनि सिनि काफी सिनि थारिगो ताकाति शक्ति तंगो ते आइन प्रशासन आबनि सन्मान नारगि सिंग आबनो मुकाबिला खायगो ओ Tripura no शान्ति ते उन्नति खलाइनाय आबनि बागै ओ Tripurahani जतो borok rok Tripura मथनि सन्त्रास ति बिरुद्धे जतो दिगिने खरांति साइतंग माबागै दे तिनि Tripura मथारो borok सरकार फाइनि हमा जागा सरकार तो फाइमालिया 13 जना borok king maker holaika borok no nayagui सरकार गठन खाइने हलाika tabo alliance da pengjaya khlaibai borok tabo tuyo buya nokhau buya khlai kesaro nokbar bongbar ko bolaigai Delhi waisa khabrung waisa Tripura phailego Shillong waisa khabrung lai Kolkata khabrung lai khlaigai borok ni ostitto ni tabok tamung tongkha lilagui tongkha abni bagaino tini sing nini bungtuma hamsuk ni birthday tini birthday boni hamsuk ni birthday ni bagai bumau phasuk khateng khaja khlaigai borok arrange khalai jamani tini ni birthday palai ni hinai abni bagai borok ni